Bupati Badung Nyoman Giri Prasta ngrauhin upacara mukur, metatah miwah mepetik ring Desa Adat Gerana, Desa Sangeh, Kecamatan Abiansemal. Ring galah punika Bupati Giri Prasta nyanggra becik pamargin karya ageng krama adat Gerana sane kadasarin antuk rasa sagilik saguluk. Upacara memukur, metatah miwah mapetik sane kamargiang olih krama Desa Adat Gerana nyabran limang warsa. Pamargin puniki manutin awig-awig sane munggah ring Desa Gerana. Ring galah puniki, mamukur ring Desa Adat Gerana kamiletin olih 32 sawa. Metatah kamiletin 48 diri, miwah mapetik kamiletin 46 anak. Bendesa Adat Gerana I Ketut Wilen nyanggra becik pangrauh Bupati Badung Nyoman Giri Prasta. Dane mapangapti, pangrauh Bupati Badung prasida antuk nyokong samian angga nglaksanayang swadarma ring adat, manutin visi miwah misi Bupati Badung, sane kadasarin antuk Tri Hita Karana, saha prasida katalebang, parahyangan kaaptiang prasida ajeg, pawongan masikian, miwah palemahan nenten ngarepin pamialang wiadin pikobet. Manutin sakadi ngamargiang pamargin pemerintah sapunika Kabupaten Badung. Tetap titiang berpedoman dengan visi dan misi Bapak Bupati ngrudan jagat Badung. Sane madasar antuk Tri Hita Karana lan Panca Yadnya puniki, titiang dados bendesa tetep titiang ngamargiang swadarmaning agama lan swadarmaning adat. Nah, raris maosan indik karya puniki, titiang tetep manut sakadi asil paruman desa adat sapunika. Manut sakadi daging awig-awig desa adat Gerana puniki lan pararem. Titiang nyabran limang warsa sapisan tetep ngamargiang yadnya minakadi pitra yadnya. Taler kadulurin kasarengan antuk pamargin panyekahan masal lan mapetik masal sapunika. Yen tetujon sinah sampun Ida Dane sareng sami sampun pada uning sapunika. Unteng pisan tetujon puniki wantah titiang mempererat, mempersatukan, nyujur sukertaning jagat sekala niskala. Ring galah punika, Bupati Giri Prasta maosang, kasarengin tokoh-tokoh masyarakat nyanggra becik pamekas majeng krama Desa Adat Gerana, mawinan sampun sida antuk ngamargiang upacara mamukur, matatah miwah mapetik. Pinaka cihna antuk karumaketan ri sajeroning krama Desa Adat Gerana. Krama sinarengan antuk nabdabin karya, mangda upacara mamukur, matatah, mapetik, prasida mamargi antar labda karya, saha taler ayah-ayahan krama sampun prasida mamargi. Saha taler krama ngaturang dana punia. Bupati mapiteges punia nenten ja urunan, mawinan urunan wajib kataurin. Punia kadasarin antuk manah sane suci maturan. Bupati Giri Prasta mapangapti, malarapan pamargin karya puniki prasida katelebang ring samian krama ring Bali antuk nglaksanayang darmaning leluhur, darmaning agama, miwah darmaning negara. Joko Andika, Bali.